Hello, good morning friends and welcome back to another new update. Moi etia aru Lezocha te punchi kena ase de, apnan ke aru etia la update after 2 days di ase, etu la update tu. Aji hoile tu date 30 October ase de, to aru time hoile tu etia tu 7:30 in the morning. Apnan ke etia rasta la condition tu dikhabo kena aru etia punchi kena ase de. To moi la piche te dikha nishina apnan etia metal soiling hoi ase de. Pathor boulder khan dali kena soiling kuribole rasta tu set kuribo nimite tahan etia pathor khan dali kena ase. To apnan ke dikhabo kina hoi ase. 2 days piche te koa nishina after 2 days he update di ase. Jakali aru porsu din morning update di kena samte update dibo para nai aru jakali bi update dibo para nai. To etia ahi kena ase de etia. To sa hisab hoile to progress tu bishi hoi jai ase de. Apnan ke kina hoi ase apnan ke dikhai dibo. Etia la tu porsu din update dia din de ete kati thaki kena apnan ke dikhai thakishe. Tahan ete kati kena mati olop halka kuri dia tu na. Aji tu sabi crack bi dikhia nai morning hour te. Jakali khan bi kam kuri thakibo bi pare. Hoile bi morning, aji morning aha tu ete crack tu line tu dikha nai re, nohole bishi bhag tu ete la line tu, crack line tu dikhi thaki ase. Every morning ahise hoile toh, hoile aji tu dikha nai de. Koa nishina porsu din tu tate khan, tahan kati kena olop halka, halka kuri dise. Aru ete side tu apnan dikha nishina pani tu damadam aha tu dikhi pai ase de. Ete pani tu continuously flow kuria tu dikhi ase every day. Upor pra tu pani ahi ase ena tu na dikhi de source tu. Hoile bi etu jaga pra tu pani mati la bitor pra tu ulai thaki la tu dikhi pai ase de. Pani jama hua bi komti hoi kena ase aji tu. Nahole tu yate choto pond ekta nishina thaki ja bi dikhi pai ase. Hoile bi aji morning tu sa tu ena nishina nahoi. Pani khan tu pura sida flow kurina niche phane ja la tu dikhi pai ase de. To yate hoile tu tahan hume pipe dalibo nimite khundia nishina lagi ase de. Khundi ase yate. Hume pipe dalise hoile tu pani khan jabole, jabo nimite banai ase. Etu already dali kena ase hume pipe. Jakali dali dise naki, jakali koa nishina update dibo para nai. Tate tok punchi kena ase de, hume pipe tu jodi yate para tate tok punchise hoile tu around maybe 15 meters, 15 meters nahole 20 meters nishina tu hoi kena thakibo de hume pipe la length tu. Tahan setting kurina rakhi la tu. Aro pani khan tu iphane flow kuribole dibo nimite tahan tate pra tu khuri na ase. Aro pani tu apnan dikhia nishina tate pra tu ahi thaki ase de pani tu. Iphane tu pani tu jama hoi kena ase hoile bi aro. Jama hoi kena ase. Niche pra ula la hobo de, etu khan tu nahole tu hume pipe pra tu aha la tu nai. To rasta tu maybe 70% of the road hoi ja nishina lagi ase, 70%. Exactly kiman time lagibo apnan ke pare tok tu update di thakibo. Aji hoile tu Thursday ase de. To maybe by next week khan tu rasta bi ready hoi jabo la, mo la bhabna de tu. Etia tu bishi dama dam chuli ase. Olop problem tu iphane khan hi ase, etia tu olop mati tu norom ase na, etu pra ase, nahole tu iphane khan tu apnan dikha nishina bishi bhag tu setting tu hoi jai ase de. Iphane tu mati bi tan ase etu jaga te tu. To hosa ase. Jio, Vodafone, Airtel sob. Oh, Airtel tu etu. Oh, kala wala. Oh. Hoi to, hoi to. Hoi to. To iphane khan tu apna bi dikhi ase. Hume pipe tu 15 meter nishina hobo de. Etu jaga tu na bishi dangor khundi ase tahan. maybe 30, 40 meter wide thakibo de etu jaga, thik etu jaga te tu. Ephane khan tu culvert tu tate punchi kena ase de. Purana rasta la etu ase de culvert tu. Dikhi ase. Aru hume pipe bi tate ekta ase. Aru rasta la upor te thakia la gate bi tate thaki ase. Etu khan tu aru bishi poila ja la hi dikhi ase de, eta tu aru bishi giria nishina bi nahoi hoishe. Last update apni khan ke dikha time te ena nishina thakishe de. To iman tu tania nai. To jai ase de towards Kohima side phane, apni khan ke tate phane bi dikhai dibo kina ase. Moi la bhabna ekta apni khan ke share kuribole mon ase. Bishi manu tu etu rasta tu nabanaile bi hoi jabo, nahole banaile bi jabo, ena bi koi ase. Hoile moi nije la personal opinion ekta tu, etu rasta tu kile banabo lage, temporary hoile bi kile banabo lage koile tu, moi khan etia Dosoma bypass rasta birai ase, sob manu bi. To aha ja kura tu rasta tate apni khan bi jani ase, bishi up ase, aru kunba jaga te bi olop thik nahoa la bi moi khan dikhi pai. To moi la personal opinion ekta tu, etu rasta tu maybe only 200 meters nishina hi hobo de tala length tu. Ete pra tu tate tok punchi bole tu. To rasta tu kile banabo lage, temporary hoile bi, to hole tu moi khan Dosoma bypass loi kena Kohima old check post te ulai ase. To bypass road ete junction pra tate tok jabole tu moi khan ene another 200 nahole 300 khorcha tu extra ulai ase de public khan. Aru public khan he loss hoi ase etu rasta nabanaile tu. Nahole tu yate pra 200 meters yate pra tate tok punchi bole 1 minute hi lagi ase. 1 minute bi nalagibo etu cross kuribole tu. To ena hole tu apni khan khorcha tu maybe it may cost only maybe 10 to 20 rupees yate pra tate jabole tu. Bypass pra tu Kohima Dosoma jabo, Dosoma pra tu purana check post te ula tu khorcha tu up down kurisile tu koa nishina another 300 tu ene jabo de, tel la dam. Etu tel la dam hi koi ase. Aru time bi bishi khai ase. Tate pra tu Dosoma bypass pra tu old check post te ulabo nimite tu maybe 25 to 30 minutes tu extra lagi jai ase de. To etu rasta tu tate pra yate punchi bole tu it will take only 1 minute, not even 1 minute, rasta bhal hoise koile tu. Nahole gari polabo pare ase koile tu. To moi la personal view tu etu ase de, kile banabo lage koile tu public khan nimite bi aram ase, public khan bi saving hobo. Kile mane everyday up down kura manu khan tu another 300 tu ene jai ase de. Aha ja kura tu maybe 2 liters or uthia tu 2 liters hobo pare, 1 liter hobo pare, namia bi 1 liter hobo pare. To another 100, 200, nahole bi 300 rupees tu ene loss hoi jai ase etu. Aro koa nishina etu tu nijor la pocket para jai ase, public khan he bishi dukh pai ase de. To moi la opinion tu etu banai shile tu public khan bi aram pabo. Aro say 20 rupees para tu 300 rupees difference tu ulai ase de. To 100, sorry, 200 nishina tu save hoi jabo. Everyday public khan etu rasta banai ne birabo pari jaise koile tu. Bana nai koile tu everyday 300, nahole 250, nahole 200 ena tu extra khorcha kuri ne public khan everyday birai ase de. Aro gari bira tu uncountable ase, hundreds, 500, 1000 bi birai ase de everyday de. To eneka ase de moi la view tu, rasta tu kile banabo lage koa tu. Etia tu Kohima side te punchi jaise de. Iphane khan tu apni khan dikhi ase, bishi bhag tu settle hoi jai ase. Etu upor wala bi etia tu bishi giria tu nadikhia hoise de. Olop solop tu giri ase, hoile bi alag time nishina nahoise. Etu tu crack thakise utu din para bi, hoile bi aru bishi aha nai. Thik ase de etia tu. To aji tu koa nishina Thursday ase, Friday, Saturday, dui din para tu setting bi hoi jabo bi pare ase, paribo bi pare de. To apni khan ke koa nishina update tu di thakibo, rasta tu birabo paribo ne nai. Pare tok tu apni khan ke update rakhibo. Etia tu rasta tu age te koa nishina 70% tu khotom hoise koine bhabi lobi etia tu. Iphane khan tu aru mati giri ase na, apni khan ke dekhabo de aru jaine. Pani khan tu maybe almost settle nishina hoi jai ase rasta, mati khan tu. Etu wire tu na, poila tu olop niche te thakia nishina lagi ase, hoile mati khan pura giri, giri, giri kena etia tu wire la bi bishi usor ahi jai ase, especially tate pani khan tu bishi usor ahi jai ase. Yate ase, etu Airtel la ase koise, etu cable tu Airtel internet laga. Aru niche te olop orange color ekta dikhi ase. Etu wala, etu tu Jio la ase koine huni pai ase de. Aru Vodafone khan tu upor te jai ase tate. Dikhi ase, camera te dikhi ase na nai? Etu kala ekta line dikhi ase, etu wala ase koise Vodafone khan la, Telecom. Iphane khan tu koa nishina, etia tu eman nagira hoishe de. Nahole first phane tu iphane bishi giri thakishe. Bishi bia thakishe etu jaga te. Hoile bi etia tu almost settle hua nishina hoi ase. Etia tu notun gira tu nadikhi hoishe de. Etu tu pani aru bishi ula tu dikhi pai ase na. Continuously flow kuri ase etu jaga te tu. Ekdin aine etu dikhia tu etu para komti thakishe de pani. Hoile aji tu olop bishi thakia nishina dikhi ase. Ena niche phane jai ase de. Etu ja khan tu tate culvert banai na ase, apni khan dikhi ase, culvert te ulabo, ulai jabo etu khan tu. Mati khan tu etu jaga te towards Kohima, Dimapur side phane tu apni khan dikhi nishina. Etu bi mati tu olop gila ase de. Etu khan tu. Ephane khan tu olop norom ase de. Apni khan ne JCB bera bi tala chaka la nishan khan bi dikhi ase. Dabi jai ase. Eta tu load gari khan tu birabole tu olop dikdar hobo de. Khali gari khan tu by chance rasta banai dise hoile tu aram para bi aha ja kuri jabo bi pare. Hoile first phane khan tu load gari khan tu olop dikdar hobo nishina ase. Tu time tu 8 hoi jai ase de, aro kam kura manu khan bi aro punchi jai ase, apni khan dikhi ase yate. To tahan etia yate hume pipe dalai thaka la jaga te to fill up kuri ase de. To etia apna dikhia nishina rasta la condition tu ekta bishi bhal hoi jai ase de, aru koa nishina 70% tu kam hua nishina lagi ase. To apnan ke pura puri dekhabole try kurise. Kuntu kineka ase apnan bi etia tu sai kene make out bi kuribo paribo de. Etia tu rasta tu kiman joldi khuli jabo koine apnan bi etia tu ene guess kuribo pare la ena condition de hoi jai ase de. Maybe by next week, most probably next week khan tu gari khan tu birabole pari jabo la koine moi la personal opinion bi share kuri di ase de. Etia tu iphane hi hoise, iphane khan tu towards Kohima side tu bishi bhag tu khuli jai ase de. Khuli jai ase in the sense rasta tu set hoi jai ase de. Aru towards Dimapur end tu ite culvert dali ase. Ite culvert pra tu uphane khan tu olop mati tu norom ase. To hoile bi etu khan tu pathor dali kene setting kuri jaise le tu etu bi joldi hoi jabo nishina lagi ase de. To aji la update tu Thursday, 30 October la tu ite pra khotom kuri dibo. Video khan ke tu like kuri dibi, share kuri dibi, comment kuri dibi. Aru rasta tu kita khulibo, kita bana khotom hobo, etu la tu pare tok tu apnan ke update rakhibo. To I'll see you in the next update. See you and thanks for watching. Bye bye.